Ita, basahin tayo ti Roma Kapitulo 1, mangrugi tayo agbasa ti versikulo 24. Gapuna ti Diyos binaybayan na ida kadagiti derderep dagiti puspuso da nga agturong iti kinarugit. Tapno maibabaen kuma dagiti bagbagida kadakwada metlaeng. Ta sinuktan da di kinapudno ti Diyos iti ulbod ket nagdaydayaw da ken nagserserbida iti paraswa adiket iti namaraswa. Isu ang madaydayaw nga agnanayon. Amen. Gapu iti dayto iti Diyos binaybayan na ida kadagiti derderep a nakababain tauray dagiti babbai nga adda kadakwada sinuktan dati nakaparaswaan apan nakaaramat da iti maisalungasing iti nakaparaswaan. Ket kastamet dagiti lalaki, binaybayan dati nakaparaswaan dagiti babbai, simged da iti derep iti maysa ken maysa kadakwada, nga inaramid dati nakarugrugit apamayan alalaki ken lalaki, ket inawat da kadagiti bagbagida metlaeng ti maikari agunguna ti pannakaalilaw da. Lukitaen yu ditoy, ibagbagana ti nakaparaswaan apan nakaaramat. Ti lalaki ken babai akas agasawa. Kunana nakaparaswaan apan nakaaramat. Inton ti lalaki ken babai agtipon da akas agasawa mabangon ti familia. Ti relasyon ti agasawa ket may gapu iti nakaparaswaan apan nakaaramat. Anya nga rod ti saan ang nakaparaswaan apan nakaaramat? Maikaniwas iti nakaparaswaan apan nakaaramat inton ti asawa a lalaki ket maaddaan iti sexual a relasyon iti sabali a babai. Maikaniwas met iti nakaparaswaan apan nakaaramat inton ti asawa a babai ket maaddaan iti sexual a relasyon iti sabali a lalaki. Ti Diyos tinangbangon ti institusyon ti pamilya tapno ti lalaki ken babai ket maaddaanda iti natural a relasyon iti tunggal maysa kas agasawa. Ken tapno mataginayon ti ornos ti familia. Ti gapu no apay a pinaraswa ti Diyos ti tao ket tapno adda pangipaayan na iti ayat na. Pinaraswa met ti Diyos dagiti banbanag tapno adda kadua na iti ayat. Ngem dagiti tattao dadadaelen da daytoy natural order. No may papani ti krimen agapuanan, ti juvenile delinquents, agarup 80% ti agapu kadagiti familia adagiti naganak ket awan tinasayat a relasyon da iti tumunggal maysa. Importante unay daytoy a problema. Ti urnos ti familia ket madadael gapu iti relasyon asaan a maiparbeng. Gaputa dagiti tattao ket self-centered da kadagitoy nga aldaw, no pay agin inayat da idi agkasar da, nabiit da pay anagdin na, ngem natakwatan da adagiti personalidad da ket saan na compatible. Kasano ati dua a personalidad ket agmatch da a perfecto? Pagsasaritaan tayo ti lalaki ken babai, saan na mabalin nga agpadpada da? Incompatible a personalidad? Pagturturunganen daytoy alubong. Agsabali man ti personalidad dagiti agasawa, masapol nga aginnadal da iti tunggal maysa iti kinaanos ken kinamanagteppel, ditoy a mabukel ti familia ken panagasawa. Intun dagitoy a relasyon ket agbalin asaan a natural ken saan a nasayaat ket basol ti pagbanagan na. Patauden na ti adu a basol. Ket anya ti mapasamak, basahan tayo ti versikulo 27. Kunana, ken kastamet dagiti lalaki, binaybayan da ti nakaparsuan dagiti babai, simged da iti derep iti maysa ken maysa kadakwada, nga inaramid da ti nakarugrugit apamayan a lalaki ken lalaki. Anyat sarsaritain na ditoy, homosexuality. Dua a lalaki nga addaan iti sexual a relasyon. Daytoy ti basol ang naggapuan ti sakit nga AIDS.
Mabalin nga ti AIDS, kit iso ti sakit ang maiwaras aging ga iti kamaudyanan daytoy alubong. Isu nga no kitayan to ditoy kunana, kit inawat da kadagiti bagbagida met laeng ti maikari agun guna ti pannakaalilaw da. Kadagiti isu amin abas basol, ti homosexuality, ket isu ti basol, at ti tao ket directly amadusa. Tibilin nga adda insigida a bendisyon na, ket tibilin nga dayawem ni amam ken ni inam. Ket ti basol amang ted ti dagusmet nga adadusa na, isu ti nakarugrugit nga homoseksual, tinagbaitan ti dua a lalaki ken dua a babae. Masapul nga amuyo daytoy. Ti sao ti Dios ket dipulos agkamali. Dagitoy asasao ket naisurat dan 2020 na palabas ngem daytoy nakaro a basol nagsaknapen ditoy lubong. Ngem may sa abanag ti dinainbag may papan kadagitoy. Taadda da iglesia iti Amerika kadagitoy nga aldaw nga anamungan da ti homosexuality. Anyat klase nan alubong daytoy. Daytoy ti kinunan ti Biblia. Ngem pinili da adida ikan kano ti Biblia. Gapo tadimano na iti kastoy, awanen ti adupay at tiyempo anabati iti daytoy alubong. Di kadi? Iti daduma nasyon, ti pan nakikamalala ket saanen a krimen. Ket ita, dagiti iglesia, ag akseptaran dan ti homosexuality, ken di da pa yan ibilang abasol. Bayam nga aramiden dati kay kayat da? Ita kitain diti versikulo 28. Ket agsipod ta dida kinayat nga inammo ti Dios. Ti Dios binaybayan na ida iti maysa anakem adakes, tapno aramiden da dagiti banbanag adi maipaay. Kitaan nyo ti kunana ditoy, dida kinayat nga inammo ti Dios. Sabsabali, saan ka di? Dida kinayat nga inammo ti Dios. Dida kinayat nga inammo ti Dios. Nalabit ko nam, saan anapateg nga amwen ti Dios? Nalabit adu kada kayo ita ti agbibiyag nga saan yo apan panunoten nga aramiden ti kastoy. Apay amasapul nga amwek ti Dios ngay? Saan kundo pay makita ti Dios kadagiti pisikal amatak? Isu nga anya nga rod ti ikabil ko iti panunot ko. Anyat kahit asawen, daytoy dida kinayat nga inammo ti Dios. Anyaman ti ayatem, dayta ti mabati iti panunot mo. No ti may sa babae nga agnagan iti Miss Kim, ket agayat ken ni Mr. Park, kanayon asipa panunot ken kuana. Panpanunuten na no adda iti balayda, ken uray no adda iti trabaho na. Mapanpanunot na no adda makita na abaro, bayat amagmag na iti kalsada. Kanayon nga adda ni Mr. Park, iti panunot na. Apayakas jay, gapo taay ayaten na. At dadamit tao nga agay ayat iti kwarta. Ti panpanunuten da kanayon ket kwarta. Siririing daman wano matmaturog da, kwarta latat panpanunuten da. No ilukat da ditindaan da, kitkitain da dagiti at tao magmag na itiruar, ket panpanunuten da, numano ti maganansya da kadakwada. No napintas ti bado ti tao, ekspektaren da nga gumastos iti nalabit 1,000, nalabit 5 gasot, nalabit 5 gasot met ti sabali, ket iti duma barya lang. Ti panagkita da iti amin ket puro kwarta, ket gaputa managayat da iti kwarta, da italatan ti adda iti puso da. Gaputa di da ayaten ti Diyos, saan da nga rod nga italinaed ijay iti panunot da. Mangikabil kayo iti marker ditoy, talukibento iti Matthew Kapitulo 22. Matthew Kapitulo 22. Versikulo 34.
Matthew Kapitulo 22, mangrugit tayo agbasa ti versikulo 34. Ngem idi dagiti Fariseo nangngegda a pinagulimek na dagiti Sadusyo naguornong da. Ket ti maysa kadakwada a manangipalawag iti linteg nagimtuod iti maysa a saludsod a pangsusuot na kenkuana. Manursuro anya ti dakkel abilin iti linteg ni Jesus kinunana kenkuana ayatem ti Apo a Dios mo iti amin na pusom ken iti amin na kararwam ken iti amin nga isip mo. Daytoy isu ti umuna ken ti dakkel abilin ket ti may kadua isu umasping kenkuana ayatem ti padam a tao akas iti bagim. Kitain tayo di kunana ditoy. Adda sa nga pulo nga bilin, ngem no pagkaduen tayo dagitoy, ti umuna ket isu ti ayatem ti Apo a Dios mo iti amin na pusom, ken iti amin na kararwam, ken iti amin nga isip mo. Kasano nga ayaten ti tao ti Dios iti amin na puso, amin a kararwa, ken amin nga isip? Iti panunod ko kasla saan tay akabailan, adanunen, nga oray panunuten laeng detoy abanag, ngem kitain tayo man iti sabali awagas. Iti may kadwa, a sermon ko, imbagak nga tipudno aragsak, ket umay, manipud iti dayjay, ay ayaten tayo unay. Panunuten tayo man iti kastoy. Kas pagarigan. Adda ti ay ayatem unay, ket nakasagana ka amang ited ti biyag mo, para iti dayjay a tao. Iti kasta, naragsak ka kadi wenno saan? Kas pagarigan adda may sa tao nga kayat mo nga ited ti amin na biyag mo ken kuana, ket awan ti ibat-batim uray anya. Nasarakam day ta tao, ket may sa kayo itan. Ngarod, sikan ti kararagsakan a tao iti lubong. Ngem kas pagarigan, day ta ngay ayaten, ket isu ti Dios. No dayjay ngay ayatem unay a nakasagana ka amang ited ti biyag mo ken kuana ket isu ti Dios, saan ka kadi a naragsak? Napalalon to unay ti ragsak mo. Isu nga, ti maysa kadagiti rason ken panggep ti Dios no apay a pinarsuana ti tao, ket tapnon ayaten ti tao isuna. Manipod iti panangkita ti Dios, kayat na nga ayaten ti tao nga awan kondisyon na. Ket kayat na nga ammo kuma ti tao ti ayat na. Ket ayaten damet kuma ti Dios. Kayat na nga adda kuma relationship of perfect love. Iti nagbaitan ti Dios ken tao. Ayat a nakasagana ang mga sakripisyo iti amin. Dahito iti naidumduma pribilehyo a naited iti tao. Naidumduma pribilehyo a kabailantay nga ayaten ti Dios iti amin a biyag tayo. May sa abanag a masapul nga ipagpannakel ken pagragsakan tayo iti napalalo. Siya sinno ti Dios, isu natin ang parso kadagiti lang langit ken ti daga. Isu ti mangkonkontrol ti pakaistoryaan ti tao. Isu ti kangatuan iti amin. Ti Dios amang ipatungpal ti perfecto ken agnanayon a pagarian ti langit. No kabailan nga ayaten daytoy a Dios iti amin a biag mo, anya pa iti masapul mo. Ngem imposible dayta. Apay nga imposible? Gapo iti basol. Apay adiyo kabailan, nga ayaten ti Diyos iti amin nyo, ti makagapu ket isu ti basol. Apay, mabuteng ti basol iti Diyos. Nasantuan ti Diyos, awan basol ti Diyos, nadalus ti Diyos, nagloryaan ti Diyos. Kastao a nagbasol iti Diyos, kasanutay nga ayaten, daytoy a Diyos, ditay kabailan.
Gapo iti basol tayo. Lukiben tayo iti sabali a paset ti Biblia. May kadua Timoteo Kapitulo 3. May kadua Timoteo Kapitulo 3. Kapitulo 3. May kadua Timoteo Kapitulo 3, versikulo 1. Ngem amuem daytoy akadagiti maud-udi nga aldaw, umay danto dagiti aldaw a napeggad. Tadagiti tattao agayat danto kadagiti bagbagida na agom da iti pirak. Ituloy tayo iti versikulo 4. Manglilipot, nasubeg, natangsit, managayat kadagiti ragragsak, anang nangruna ngem iti panagayat da iti Dios. Nga addalangada a kinasanto, ngem libaken da ti pannakabalin da iti a kinasanto. Umadayo kamet kadagiti kakastoy. Kitaan tayo pa iti kunana ditoy. Kunana, akadagiti maud-udi nga aldaw, umay danto dagiti aldaw a napeggad. Ti sarasaritaan na ket ti agdama. Tadagiti tao agayat danto kadagiti bagbagida na agom da iti pirak. Tilang amo dagiti tao kadagiti nga aldaw ket dagiti bagbagida. Uray kadagiti aga-asawa tilatan bagida ti panpanunuten da. Kastamet lang ti relasyon ti naganak ken dagiti anak. Dagiti naganak, dagiti latan bagbagida ti panpanunuten da. Kastamet dagiti anak. Apaya kastoy? Kasano nga amo tayo dagitoy? Agbibiyag tayo niti panawen nga dagiti naganak ket ilaklakodan dagiti bukod da nga anak. Nakitak ti talo akaso akastoy iti pagiwarnak. May sangal daw ti ina inlako na ti anak na babae. Sabali nga aldaw may sangama inlako na ti anak na babae. Ti may katlo akaso ket napasamak ijay dayjon. May sanga ina inlako na ti anak na babae ti may sa abar kas prostitute. Kastoy ti lubong tayon. Kadagituyan nga aldaw ti tao panpanunuten dalatan dagiti bagbagida. Ure dagiti addaan asawa, dagiti latan bagbagida ti panpanunuten da. Numaamuanda adi da compatible, agdiborsyodan. Bagida lang ti panpanunuten dan, daytuyen ti maudi ngal aldaw. Daytuyen dagiti napeggad a panawen, iti maud-udi ngal aldaw. Isu nga imbagana ditoy, may papan kadagiti napeggad nga aldaw. Ti sumaruno ko na naagom iti pirak. No dagiti tattao ket managayat da iti bagida, saan amalapdan a pagsasaritaan dati kwarta. Ti tao ayaten da ti kwarta. Isu nga dagiti naganak ken anak pag-aapaan da ti kwarta. Kastamet ti agasawa. Saan tayo unay ang makitkita ti kastoy ti Pilipinas ngem ijay Amerika adu ti aga-asawa nga saan nga agtipon ti kwartada. Gaputa ti lalaki biruken na ti bukod na kwarta kastamet ti babae. Ti babae nga biruken na ti bukod na akwarta, isumet ten ti makaammo, iti gastusen na. No agsina ti pagyanan ti agasawa, ket ti babae kabelan na nga imanage ti finances na, at damet nga rod bukod na nga sansanikwa. Kastuyen ti nagbalinan ti lubong. Kunana ti sumaruno, managayat kadagiti ragragsak, anang nangruna ngem iti panagayat da iti Dios. Saan kadi nga kasta itatan? Daytoy ti rason. No apay adi da kayat nga agtalinaed, ti Diyos kadagiti panunot da. Isu nga, kabayatan nga rod adengdenggen nyo dagitoy nga sasao, agpanunot kayo. Wen, siyak ti laped no apay asaan nga agtalinaed ti Diyos iti panunot ko. Siyak. Kanayon nga aramidek daytoy. Kamaligayam ti biyag a pagbibiyagan aging gaita. Ti Diyos ti naggapuan ti ragsak, ket isumetlaeng ti paggapuan ti biyag. Dagiti isu amin na banbanag, ket naggapuda iti Diyos. Ngem agbibiyagak aging gaita, ngajak inkaskaso ti Diyos, ken jak pagtaltali na eden dito'y pusok. Kasanungrod nga taragagayak ti parabor, wenno ti biyag. Wenno talna, ken ragsak, ito'y pusok.
May nga aldaw, 30 at awenen tinapalabas. Ti Diyos imay dito'y pusok. Manipod idin, ti Diyos addan dito'y pusok. Isu day ta ti rason no apay nga addantal na ti pusok, anyaman ti mapasamak. Idi na isalakanak, naglasatak ti adu arigrigat. Addadaal daw nga agriingak iti bigat, ket matakwatak nga awan gayam ti makan. Ket awan apulusen ti mabalin akanen. Inurnong ko ti amin a papel iti balay mi, ket napan ko inlaku. Tinaglakwak ket imdas a pinanggatang ko ti 2 pedaso atokwa. Innem ti anak mi nga agasawa, isu nga ginudwagudwa mi dagidi atokwa. Inted mi kadagiti anak mi, sada napan iti eskwelan. Ngemda kami, saan kami anangan tinagmalem. Ngem uray no kasta, adatal na ti puso mi. Saan anakarek na ti puso mi ti panagdanag, ket di kami met nagreklamo. Apayakas jay, gapot addan Diyos dito'y pusok nakaragragsakak. Saan ang maisukat iti anyaman na banag dito'y lubong? Apaman ang maduktalam dahil akinapudno iti biyag mo, matakwatan yun tulatan, nga tengtenglen na kayo ti parabor na. Lukiben tayo ti Proverbio Kapitulo 1. Ikanyo ti marker dito Roma Kapitulo 1, tamapan tayo ti Proverbio. Iti daan at tulag. Proverbio Kapitulo 1. Proverbio Kapitulo 1. Kapitulo 1. Basaek manipod bersikulo 20. Nisirib agpukpukaw iti lansangan, iebkas na ditimek na kadagiti nawaya ayan, aglaaw iti nangruna ayan ti pagdadagupan, iti wangawangan dagiti ruruangan iti uneg ti ili, ibalikas na dagiti sa una. Kasano ti kapaot ti panangayat yunto iti kinanengneng, da kayo ananengneng, ket dagiti managuyaw iti panagragsak da iti panaguyaw, ken pananggura dagiti maag iti panakaammo. Dito'y kunana, iti sirib agpukpukaw iti lansangan, na ibagak daytoy idin. Kitain tayo daytoy, agpukpukaw ti kinasirib iti nawaya ayan. Daytoy a kinasirib ket ni Jesus. Gaputan ni Jesus isu ti kinasirib ti Dios. Bayat a magmagna tayo iti dalan ti biag, mangeg tayo ti timek ti kinasirib. Ako nana, da kayo a magmagna iti dalan ti biag, denggenyo ti timek ti kinasirib. Aglaaw, daytoy ti kinasirib. Iti nangruna ayan ti pagdadagupan, iti wangawangan dagiti ruruangan, iti uneg ti ili, ibalikas na dagiti sa una. Kasano akapaot ti panangayat yunto iti kinanengneng, ket dagiti managuyaw iti panagragragsakda iti panaguyaw, ken panaggura dagiti maag iti panakaammo, daytoy asirib, ket ti kinasirib ti Dios. Daytoy apan nakaammo ket panakaammo ti Dios. Talyawen nyo kadi ito'y panangtubngar ko. Adtoy iparukpok kunto ti espiritu kada kayo. Ipakaamok to dagiti saok kada kayo. Nuluktan tayo dagiti lapayag tayo iti kinasirib ti Dios, may santong aldaw, ti kinasirib ket iparukpok na ti espiritu na kada tayo. Iti sabali asao, ited na ti Espiritu Santo kada tayo. Ket kunana, ipakaamok to dagiti saok kada kayo. Inton mailasin tayo ti kinapudno iti sao ti Dios, awaten tayo ti Espiritu Santo. Dayto iti kunana, saan kadi? Iparukpok kunto ti Espiritu kada kayo. Ipakaamok to dagiti saok kada kayo. Ngem kunana pay, gapu ta imayabak, ket nagmadi kayo, inunat ko ti imak, ket awan tao anang ikaskaso, ngem inawawan yu amin apang magbagak, ket nagmadi kayo iti panangtubngar ko. Kastoy dagiti tao ita. Iti biyang ko, na isalakanak iti medyo na tainganakon. Ket kalpasan ana isalakanak, nagbroadcast nak iti radyo, ket inyad adal ko ti Evangelyo anapnuan regta. Nukunak amasapul ama isalakan kayo,
Di na kayat asawen apat ken nyo ti ibagbagak. Ti kayat ko asawen amasapol nyo ti may salakan ket babaen ken Kristo. Dayta ti kinasirib ken panakaam mo nga aggapu iti Dios. Ngem dagiti tao ingato dalaeng ti agungda. Panakaisalakan, kay kayat ko ti agtalek iti pigsak. Kastat kunkunada. Ilunod da, ken idadanes da dagiti mangibagbagaga dakwada iti daytoy, ken di da pay padasen ti dumngeg. Dagiti salvation na sekta, palso dagita. Tilanga tayo kadi ket sekta. Ngem di da man la panunuten, adenggen ti ibagbaga tayo. Gapot ta adda panggep da asaan anasayaat, ken iwarwaras da ti palso asao-sao, ama ibusor kada tayo. Ket dagiti tattao, di damet padasen abiruken ti kinapudno. Saan laeng apudno daytoy itaa panawen, kanayo nakastoy. Dagiti tattao kasla di dakayat nga amwen tinadalos a kinapudno. Amuyo no anyat mapasamak kas resulta na daytoy, kitaan nyo ti versikulo 26. Agkatawa aktumet, ento no panakadidigrayo. Agrabrabak akto, ento no dumteng ti panagbutengyo. Tun dumteng ti tribulasyon, apaman at ilubong sumreken iti tribulasyon, at danto tinapalalo adidigra. Intun dumteng ti panagbutengyo. Intun masiraanen ti ruangan, ket umaytun ti panagbuteng iti tao. Ditantun ti udina, awantun ti maaramidam. Agkatawa aktumet intun no panakadidigrayo. Agrabrabak akto intun no dumteng ti panagbutengyo. Intun no ti butengyo dumteng akas bagyo, ken ti didigrayo dumteng akas alipugpug. Intun no dumteng kada kayo dasen naay ken ladingit. Iti kasta awagan dakto ngem jakto sumungbat. Biro ken dakto asigaganet get ngem di dakto masarakan. No dumteng tun ti tribulasyon, daytantun ti kamaudyanan. Awantut serbinan ti iaawag mo iti Dios. Awantun ti serbina ti panagbabawi ken panagsangit tapnoy salakan na ka ti Dios. Nalabit agsangit ken dandanugen yun to ti barukong yu ken agpukaw kayo ti apit nalpas ti panawen ti pudot naggibusen ket datayo saan tayo ama ispal. Ngem naladaw ton kunana at ti Dios katawaan na kayon to. Iti agdama, adda tayo iti panawen ti parabor. Gapot agbibiyag tayo iti panawen, amabalin nga awaten tayo ti parabor ti Diyos, laglagipem adagitoy asasao ti Diyos, ket boses ida ti Diyos. Dagiti sasao ti Biblia, ket timek ti Diyos. Dagiti sasao ni Jesus. Tatatadda pa'y panawen mo, pangaasim, awaten dagitoy asasao di tapusom. Awatem into ti Biblia tubngaren naka. Ken ibagana no anya ti basol. Naaramid ko dagitoy abas basol. Anyat aramid tapno matalawak daytoy. Diyo kadi masapol ti agpanunot ken agbabawi. Ti Biblia ket sasao ni Jesus. Sasao ti Dios. Ti Dios makisasao ken ka asi-aasi. Nga ibagbagana ken ka ken ipagpakaawat na ti kinapudno. Ngem di tapusom, di mo met kayat ti dumngeg. Agsubli tayo iti Roma Kapitulo 1. Versikulo 29. Basaik manen manipod versikulo 28. Ket agsipod ta dida kinayat nga inammo ti Dios. Ti Dios binaybayan na ida iti may sa anakem adakes tapno aramiden da dagiti banbanag adi maipaay. Anapno da iti amin a kinakillo. Ita manipod iti versikulo 29 aging ga iti ongto da iti akapitulo adu abasol tinakalista. Bayat abasbasahan nyo daytoy alistaan, maysa ken maysa, panunutin nyo man anya ka dagitoy abasol tinaramid mo. Di mo lang panunutin nga amin dagitoy ket para ken ka.
No aramidim dayta, di mon tumasarakan ti basol dita pusom. Anapnuda iti amin na kinakillo. Kitain man no anya ti adda dita bulsam. Into nagawid kayo, kitain yun tuman, dagiti banbanag nga adda di balayo. No adda banag nga adda ijay, anaala iti illegal awagas, dayta kayat nasa uwen ti kinakillo. Kinakillo, kinadakes, dakes a panagpanpanunot, agum, mananggundaway ken materialistic, dakes anakem, dakes a panagem, napnuda iti apal, basolmet ti managapal, panagpapatay, na ibagak deto idin, saan ka di? Ringgor, man nakiapa, ken man nakisungbat, ulbud, seryoso abasol ti panagulbud, ken mga lilaw, uray na minsan mula nga inaramid. Kinadangkok, managuyaw, basol met ti panagchismis. Managdadael da, pagkakatawaan dati sa bali at tao. Managgura da iti Diyos, nakuspag. Pilitin dati sa bali at tao. Napalangguad. Nababati panangkita dati tao. Napasindayag. Mapagpanakkel, may panggip iti kwarta, itsura, balay, ken anyaman pay, basol ti managpanakkel. Managparnuay kadagiti dakes abanbanag, agplano iti dakes. Nasukir kadagiti dadakkelda, dayto ket panagsukir kadagiti naganak amang ted kadakwada ti ladingit. Awan isip da. Kayat nasa uwen awan nakem da. Saan da amatalek kadagiti tultulag, saan amapagtalkan iti tulag. Adu ti gundaway asaan amalapdan, ngem adu ti tao analaing nga magitulag, ngem di datong palen. Awan ti ayat daan nakaparaswaan. Mabalin nga adu ti gundaway ang makatulong iti sabali, ngem di da inaramid. Awan asida, ibagbaga na dito'y da naranggas, ken awan puso na. No may papan iti kinaawan ti asi, uray iti agasawa, nalabit agunget ti lalaki, ket dangran na ti asawa na ti napalalo. Para iti amin daytoy, ti kayat nasa wen ti kinaawan iti asi, ket naulpit ken bayolente kadagiti sabsabali. Versikulo 32, nga idinto nga amuda dagiti pagalagadan ti Dios a dagiti agar-aramid kadagiti kakastaaban banag maikarida ken patay. Dagiti agar-aramid kadagiti abanbanag maiparbeng amatay da. Daytoy dusa a patay ket isu ti pannakaitapwak ija infierno. Ti Diyos ti nangitalaga nga dagiti kakasjay at tao ket maikarida amatay. Isu nga, ti presyo dagitoy, abasol ket masapol, ang mabayadan a kompleto. No saan ang mabayadan na kompleto, ti problema ti basol, saan met ang masolbar. Mapantayo ti Kapitulo 2, versikulo 4. Kapitulo 2, versikulo 4. Wenno laisem aya ti kinabaknang ti imbag na, ti anos na, ken tinabayag a panagitured na. Adi ka amo aya at kinaimbag ti Diyos, iturong na ka, iti panagbabawi. Daytoy a bersikulo kunana aditay sigud a madusa no agaramid tayo iti basol. Gaputa ti Diyos, ik-ikkan na tayo ti gundaway nga agbabawi. Ik-ikkan na tayo ti gundaway nga agbabawi, kalpasan nga agbasol tayo. Inadal tayon may papan ken ni Cain. Ni Cain pinatay na ti kabsat na, ket dinamag ti Diyos ni Cain. Sa dinno ti yan ni kabsat mo nga Abel, inikkan ti Diyos ni Cain ti gundaway nga agbabawi. No nagbabawi ko maidi akan ito, napakawan ko maisuna. Ngem apay asaan ang madusa adagos, dagiti agaramid ti basol, gapo tamang mangted ti Diyos ti gundaway da nga agbabawi. Ngem, anyat panpanunuten ti tao. Saan adusain adagos ti Diyos ida tapnon adda gundaway da nga agbabawi. Ngem gaputa saan da amadusa nga dagos ti kunkuna ti tao, ure nagbasolak, awan ti mapasamak kanya, awan ti Diyos.
Nalabit agtakaw ken agpatay ti tao, ngem ti Diyos dinadusaen adagos ida. Isu nga ti ammudan, awan Diyos. Ilibakdan ti kaadda ti Diyos. Marikriknada ti asi ti Diyos. Ti kinamanagayat ti Diyos. Ken panangited na ti gundaway da ngagbabawi. Ngem di damit ikaskaso da itoy. Itakitaan do iti versikulo 5. Ngem kas iti mayanurot iti kinasukir mo ken ti pusom adi agbabawi urnungem to ti pungtut a maipaiken ka iti aldaw ti pungtut. Kitaan nyo ti kunana ditoy. Saan nga agururay ti Dios iti agnanayon? Dumteng to ti aldaw ti pungtut kadagijay saan nga agbabawi? Ti aldaw ti pannakaukom. Masapul nga agbabawi kayo. Masapul nga agsori kayo gapo iti basulyo, iti sangwanan ti Diyos, kaya nagbabawi kayo. No saan kayo nagbabawi? In-insultuen yu ti Diyos. Di yu resrespetuen ti Diyos. Urnungem ti pungtut, ang maipaiken ka iti aldaw ti pungtut, ken di pa nakaiparangarang tinalinteg, apanangukom ti Diyos. Kanayon yun to anay nayunan ti pungtut nga umay to kada kayo. Agtultuloy nga umadado. Anya ti imbagag idi, ti kabasita na basol ngay naramid mo, basit met ti dusa na. Ti dakkel a basol, dakkel met ti dusa na, ije infierno. Iso nga ti dusa da, umadado. Ita, kitaan ti versikulo 9. Versikulo 9. Ladingit ken rigat dagiti lakamen to ti amin akararwa ti tao nga agaramid ti dakes. Itay iti Matthew kapitulo 5 nabasa tayo at ibagi mapan idya infierno. Dayta ti kunana. Ken ditoy kunana at espiritu ket aglakam iti rigat. Kayat ku ti agsao iti ababalaeng may panggip iti rigat nga mapadasan ti espiritu. Kalpasan na agsardeng tayon. Dagiti rigrigat ti espiritu. Lukiben tayo ti Juan kapitulo 13. Juan kapitulo 13. Juan kapitulo 13, versikulo 2. Ket idi madamati pa ng rabii, agsipod tati sa iro na ipastreknan iti puso ni Judas Iscariote, nga anak ni Simon, nga isuliputan na. Ditoy, daytoy a tao, ket ni Judas Iscariote, nga adalan ni Jesus. May sa kadagiti adalan ni Jesus, ngem idi sumursurot ken ni Jesus, naamuan na nga saan met gayam ang makaparagsak. Ket dagiti panguluan ti Hudyo, ket kayat da apapatayan ni Jesus. Nakita ni Judas nga awan gundaway da ang mga ramid daytoy, iso nga napanunot na nga iso ti makatulong kadakwada, ket niliputan na ti manursuro na. Ti Biblia ko na nga ti diablo ti nangikabil ti kasta iti panunot na. Kitaan nyo iti babaen na daytoy. Versikulo 26. Versikulo 26. Ni Jesus simong batken kuana, isu dayta pang tidakto ti naibabasa at tinapay. Daytoy ti tinapay kada di maudi apang rabii. Idi nga rod nga naibabasa na ti tinapay, ited na ken Judas. Ni Jesus sarsarita na may papan iti tao amang lipot ken kuana. Idi nga rod na ibabasa na ti tinapay, ited na ken Judas, nga anak ni Simon Iscariote. Ket iti kalpasan ti panangisakmul na simrek ken kuana ni Satanas. Kitain tayo no anyat kunana ditoy, simrek ni Satanas iti puso ni Judas Iscariote. Ni Jesus nga rod kunana ken kuana, ti aramidem iti madaras. Itakitaan do iti versikulo 30. Versikulo 30. Ket idi nakanan ti insakmul na dagos a rimwar ket rabii idi. Rimwar isuna. Ngem sa dinut papanan na, napan kadagiti papadi taliputan na ni Jesus. Kastoy nga niliputan ni Judas ni Jesus. Ngem kabayatan nga lipliputan na ni Jesus, saan nga riniribok ti konsensyana. Amoyo no apay, gapu ken ni Satanas. Ti diablo simrek iti puso na, ket tinengel na nga nairot, na anestesyaan ti konsensyana. Iti kasta, uray no liputan na ti manursuro na,
Saan Apolos ang makonsensya? Ipakita na ditoy nga ti bileg ti diablo ket binibinig na ti konsensyana. Dengdenggen nyo dagitoy asasao ti Biblia. Ngem no saan kayo pa'y anay salakan, ken bayat adengdenggen nyo amin dagitoy, no ti konsensyayo ket di madanagan, no di kay pulos madanagan, no awan panggepyo nga agbabawi, ladingitek nga ibaga daytoy. Ngem adda kayo iti napeggad a sitwasyon. Napalalo ang napeggad. Amoyo no apay, gaputa na bibinig kayo, ti basol binibinig na ti puso yo. Ngem, uray pa'y nangyagyo amin ti may papan iti basol, ket di kay nariribukan, kasla no na anestesyaan kayo, ket awan mariknayo Apolos, ati doktor mabalin na kayon nga operaen. Gaputa ti konsensyayo, ket na anestesyaanen, saan kayon ang makarikna ti danag. Uray ibaga ti Biblia ti basulyo, ken maukom kayon to. Napeggad unay dayta. Ni Satanas, tinengel nan ti puso yo, tapno saan kay amay salakan. Lukibento iti Matthew Kapitulo 27, versikulo 1. Matthew Kapitulo 27, versikulo 1. Ket idi bumigaten, isuamin dagiti turayen, dagiti papadi, ken panglakayen, dagiti umili, nagdunumuda iti maibusor ken Jesus, tapno papapatay da. Ket isu pinaraotan da, ket impanda, ket inyawat da ken Poncio Pilato a gobernador. Niliputan na ni Jesus, iti 30 a bagiti pirak, gatad ti maysa nga adipen. Indalan na dagitoy at tao iti yan ni Jesus, ket inyawat na kadakwada. Kastoy ti pananglipot na. Tiniliw da nga rod ni Jesus, ket impanda nga imuna iti pangukuman dagiti pangpangulo ti relihiyon, ket ijay anaukom amatay. Ni Jesus naukom anamindua. Umuna kadagiti pangulo ti relihiyon, ket ti maikadua isu iti secular court. Idi naukom iti gobernador a Romano, dayta ti secular court. Saan da akabailan nga idarum tapno matay iti korte dagiti religyoso, isu nga impanda ken ni Poncio Pilato. Kitaan nyo ti versikulo 3. Idin ni Judas anang yawat ken kuana, idi nakita na anadusaan, no kunana anadusaan ditoy, kayat na asawen na sentensyaanen amatay. Idi nakita na daytoy, nagbabawi, ket insublina dagiti 30 a piraka dagiti panguluen, dagiti papadi, ken dagiti lalakay, akon kunana, siyak nakabasolak iti panangyawat ko iti dara nga awan biddut na. Niliputan na ti dara nga awan biddut na. Ngem kinunada, anya ti bibiyang mi, makaammo ka. Idi nakita na ni Jesus, anasentensyaanen amatay, nariknan ni Judas, tiriribuk iti puso na. Apay ang nariknan na ti panakariribuk? Gaputan ni Satanas, simrek iti puso na, ngem, pinanawanan ni Satanas. Isu nga, mangrugin ariribuken di konsensyana. Ket naawatan na, aniliputan na, ti dara nga awan biddut na. Awan basol ni Jesus, ngem niliputak isuna. Ti konsensyana na palalon ti panakariribok na. Isu nga inala na ti 30 a bagiti pirak, ket nagsubli ka dagiti panglakayen ken papadi, tapno isubli na ti kwarta kadakwada. Liniputak ti dara nga awan biddut na. Ngem naladawen ti amin. Anya ti bibiyang mi ti ibagbagam, makaammo ka. Anya ti bibiyang mi ti ibagbagam, makaammo ka. Saan da nga inawat ti kwarta? Kitain do ti versikulo 5. Ket inbakal na dagiti pirak iti uneg ti santuaryo, ket pimanaw, ket napan, ket nagbitay. No kitaan nyo iti libro, ti Aramid Kapitulo 1, kunana ijay nga ni Judas,
Natnag nga imuna ti ulo na, bimtak ang naggudwa, ket naiwara dagiti amin abagis na. Amuyo ka diti kayat asa uwen daytoy, panagrigat ti espiritu. Ti panagrigat amarikna ti espiritu, kaarngina ti panagrigat asa gabaen ti konsensya. Amuyo ka di, no inton ano, at ti konsensya mariknana daytoy a panagrigat, bayat ngagbibiyag kayo dito'y lubong, ti konsensyayo di na marikna daytoy gaputan na bibineg. Ngem iti kanito nga adda kayton iti impyerno, ti pan nakabibinig ti konsensyayo pumanaw ton. Gaputa ti diablo maitapwak tumeten iti impyerno, di nanton kabailan a kontrolen ta konsensyayo. Iti daytan to na tiyempo, ti konsensyayo agsublin iti dati ariknana ijay impyerno. Amin ton abasol ana aramid yu dito'y lubong. Mangruginton at tuduk-tuduken na ta konsensyayo akaslapan ng tuduk-tuduk ti adu adagom ken adu asiit. Ni Judas, nariknana ti panagrigat unay ti konsensyana. Isu nga nagbitay. Natnag nga imuna ti ulo na, bimtak ang naggudwa, ket naiwara dagiti amin na bagis na. Anyat kayat nga sa uwen, ti maisalakan? Ti maisalakan, ket ba nag-amailasin mo, dagiti basol mo, ket addada dita konsensyam ita. Ken masapol amawayaan ka kadagita abasol. Ti pan nakaisalakan isut pan nakawaya-waya iti panagrigat ta konsensyam. No diyo pa'y napadasan daytoy, inton adda kayton di impyerno, ti konsensyayo ibatanton ti diablo, ket mariknayon ton tinakaro a panagrigat. Ngarod, addanto pa nakatormento ti espiritu, ken tormento ti bagi. Kas ti kinunakon, iti tiyempong adda kayton iti napagungar a bagi, saan kayon ton amatay. Isu nga please, honest kayo kuma. Ken honest kayo kuma iti Dios. Panunutin nyo dagiti inaramid yu abasol. Ket iti amin na kinapapati, dawatin nyo iti Diyos ti pamakawan. Ipudno yu dagiti basbasol yu iti Diyos, ken dumawat kayo iti pamakawan. Lukibenta yu ti Matthew Kapitulo 13. Basahin tayo, mangrugiti versikulo 47. Matthew Kapitulo 13, manipod versikulo 47. Kastamet ti pagarian ti langit maipadis iti maysa nga iket, anaiwayat iti baybay, nagala kadagiti amin nakita. Nga idi anapnon impaigid dan, ket nagtugaw da, ket inurnong da dagiti nasayaat kadagiti kayabang, ket dagiti dakes imbeleng da iti ruar. Kastanto intuno panungpalan ti lubong, rumwarto dagiti anhel, ket ilasin danto dagiti dakes kadagiti nalinteg. Ket ipurwak danto ida iti urno ti apoy, ijay at danto dagiti sangsangit, ken ngar-ngaret-nget dagiti ngipen. Ditoy, ibagbaga ni Jesus ti pangarig may papan iti pagarian ti langit. Kas imbaga na iti pangarig ti pagarian ti langit, inladawan na ti wagas a panangiwayat iti iket iti baybay a pagkalap iti ikan. Dagiti mangalap iwayat dati iket dati baybay. Ket intun dumtengen ti oras aguyuden dati iket da, adu nga ikan ti maala ti iket da. Kadaytan to akan ito,
dagiti mangalap ilasin na dagiti mabalin asidaen, ken dagiti saan ang mabalin nga sidaen. Dagiti di mabalin asidaen, ibeleng da, ket dagiti mabalin asidaen, ikabil da iti alat da. Kunana nga, kastanto into no panungpalan ti lubong, rumwarto dagiti anghel, ket ilasin danto dagiti dakes kadagiti nalinteg. Ket ilasin danto dagiti dakes kadagiti nalinteg. Sinno dagiti nalinteg? Amin a tao dito'y lubong ket managbasol. Isu nga siya sinuda dagiti nalinteg. Ngem kunana dagiti dakes, adada kadagiti nalinteg, ket ilasin danto ida, ket ipurwak danto ida iti orno iti apoy nga isu ti infierno. Anyat ket naasawan da itoy. Ti panangiwayat iti iket, siyempre, isu ti panakaikasaba ti Evangelyo, ken panangpatibker ti iglesia. Kitain tayo iti kastawagas. Bayat iti 2,000 atawen, manipod iti panawin ni Jesus, ti iglesia ket nabangon. Ket adu a denominasyon ti naforma, ket history ti iglesia ket naipaduyakyak. Adun a tao ti mangibagbaga ang mamati da ken Jesus, ken mamati damit iti Dios, ket adada na nagmaymaysa kadagiti iglesia. Ngem, ti kunana iti Matthew Kapitulo 7, saan atong galmaysa nga agko na kanyak apo-apo sumrekto di pagarian ti langit, no diket ti mga ramid ti pagayatan ni amak nga adda sa di langit. Kas imbaga idin ni Jesus, saan nga amin nga makigimgimong ket mapan iti langit. Daytoy sao nga dagiti nalinteg, kayat na nga sauen, isuda dagiti na isalakanen. Managbasol da, ngem apaman ana isalakan da, apaman ana born again da, kas anak ti Dios, maibilang dan kadagiti nalinteg. Ngem dagiti na itipon kadagitoy atat tao, daduma ket isuda dagiti palso. Ket imbagana ditoy nga isuda dagiti dakes. Dagitoy a dakes, urnungen danto ida. Ket maibeleng da iti urno ti apoy. Wenno maitapwak da iti infierno. Adu dagiti ikan nga adda iti ruwar ti iglesia. Iti ruwar ti iket. Ngem saan nga isuda ti ibagbagana ditoy. Ti ibagbagana ditoy ket dagiti ikan nga adda iti uneg ti iket. Ngem mabingay danto iti dua nga grupo. Iti 2,000 atawenen nga history ti iglesia, nakaadado, una yan abilang dagiti tattao. Ura ita no pagsasaritaan ti may panggip iti iglesia, agarup umabuten ti 1 billion dagiti protestante, ket agarup 800 million met dagiti katoliko. Ngem dagitoy at tattao ket addada iti iglesia. Ngem inton umay manen ni Jesus, agbalin to analawag no siya sinno kadagitoy at tao ti may salakan ken makastrek iti pagarian ti Dios. Addada pay kastoy a pangarig iti Matthew Kapitulo 13. Sakbay da ito'y a kapitulo, adda ti pangarig ti bukel ti mustasa. Anag sa umet may papan kadagiti palso a mamati. Nalabit daduma kada kayo ket nakigimgimong itinabayagyan a panawen. Ngem no diyo pa'y napadasan anaamuan apudno ti kaungan iti puso yo, anagbalin kayo analinteg iti sangwanan ti Diyos, problema dayta nga masapul nga sangwen yo. Lukiben tayo ti Apokalipsis Kapitulo 21. Iti maudi apaset ti Biblia. Apokalipsis Kapitulo 21. Apokalipsis Kapitulo 21. Iti maudi nga bersikulo ti kapitulo. Apokalipsis Kapitulo 21, bersikulo 27. Ket saan to asumrek ken kuana uray kaano ti anyaman anarugit wenno uray siya sino nga agaramid ti makarimon wenno ulbod no dilaeng dagijay addaan na isurat iti pagbasaan ti biag akukwa ti kordero. Dito'y Kapitulo 22, ilawlawag na ti langit ket ditoy iti ungtuna
Saritain nati may papan iti baro nga Jerusalem, ket iti pungtuna, ilawlawag na ti templo. Ti templo nga addan to ijay baro nga Jerusalem. Ket kunana iti bersikulo 27, ket saan to asumrek ken kuana uray kaano ti anyaman anarugit, wenno uray siya sino nga agaramid ti makarimon, wenno ulbod. No dilaeng dagiti addaan ay surat iti pagbasaan ti biag, ako kwa ti kordero. Iti panangbasa yu kadaytoy a bersikulo, panunutem man tabagim. Damagim man no narugit ka, wenno nasantuan ka. Dagijay nga narugit, saan daa makastrek iti pagarian ti Diyos, dagijay anarugitan. Damagim itabagim no may saka anarugit, wenno may saka anasantuan. No saan ka anasantuan, awan gundaway mo ken di ka makastrek iti pagarian ti Diyos. Ti pagarian ti Diyos ket saan a lugar nga sumrek kayo no kay kayat iyo. Para laeng ka dagiti nasantuan akas ti Diyos anasantuan, ti makastrek iti pagarian ti Diyos. Para lang ka dagiti nasantuan akas la iti Diyos. Isu nga para lang ka dagiti nalinteg kinasantuan, ti makastrek iti pagarian ti Diyos. Awan ti makastrek iti pagarian ti Diyos ama nagbasol. Saan na siyak ti akin aramid daytoy? Daytoy ti kinuna ti Biblia. Saan ka di? Ket saan to asumrek ken kuana, uray kaano ti anyaman anarugit, wen uray siya sino nga agaramid ti makarimon, wen no ulbod. Numay sa atao na gulbod, wen no agdaydayaw iti ti Diyosen, wen no agdaydayaw iti sabali a Diyos, wen no nagikamalala, wen no nagaramid ti sabali pay abasol, narugitan, gapu kadagitoy abasol. Kastamet kadagitoy nagpungtot. Amin abasol, rugitan na ti tao, siya sinuman anarugit, saan ang makastrek iti pagarian ti Diyos. Ngem no naisuraten tinagan nyo iti libro ti biag ti kordero, makastrek kang rod iti pagarian ti Diyos. Padasen nyo a panunuten, tabagiyo may papan kadagitoy, asasao. Akas kuma iti pinang-examen mo iti may sang object, iti microscope. Masapol akitain nyo ti bagiyo, iti lawag, iti nuanya, ti ibagbaga ti Biblia. Kitain tayo man ti Kapitulo 21, versikulo 8. Versikulo 8. Ngem no may papan kadagiti natakrot, ken kadagiti di mamati, ken dagiti nasabrak, ken dagiti nakapapatay, ken dagiti man nakikamalala, dagitoy dagiti nakaaramid ti pan nakikamalala, ken dagiti man naganito, ken dagiti agrukbab, kadagiti di Diyosen, ken dagiti isu amin nga agululbod, ti bingay da addanto ijay danaw asumsumged ti apoy ken asufre, daytoy ti papatay a maikadwa. Daytoy maikadwa nga ipapatay, ket isu ti danaw nga apoy. Infierno ti ibagbagana, saan kadi? Iti napalabas, inadalta yun ti kaadwan na dagitoy. Ngem kunana ditoy, ngem no may papan kadagiti natakrot. No adda buteng, itapusom, iti infierno, ti pagtungpalam. No agyan ti buteng itapusom, kayat na asawen, infierno ti pagbanagam. Imbagak da ito yen, idi may kadwang aldaw ti conference. Ti uleg, inalilaw na ni Adan ken Eva, ket ti resulta na, nanganda iti bunga ti kayo, ti panakaamu ti imbag ken dakes. Kalpasan na, natakwatan da alamo-lamo da. Ti tao alamo-lamo, ket mabain, gapu taawan bado na, ken mabuteng, ken saan anatal na. Nailawlawag ko dayto yen. Ti rason nga adda buteng iti puso ti tao, ket gapu taawan bado na. Ti espiritu na, ket lamo-lamo. Mabuteng ti tao, gapu taawan bado na, akawes ti pannakaisalakan. Kas kuna ti Isaias Kapitulo 61, verse 10. Ti tao nga saan nga nakabado iti bado ti pannakaisalakan,
ket mabutbuteng ken awantal nana. Ngarud dagiti tao nga adda buteng iti puso da, ket maitapwak da iti danaw nga apoy. Dayta ti kuna ti Biblia. Isu nga masapul nga amwen tayo, no kasano nga maikat ti buteng iti puso tayo a kompleto. Isu dayta ita ti adalen tayo. Lukiben tayo ti Galacia Kapitulo 5. Galacia Kapitulo 5, masarakan iti baro a tulag. Basaek manipod versikulo 19. Galacia Kapitulo 5, versikulo 19. Ket addada asi papatak dagiti aramid ti lasag nga isuda dagitoy panagikamalala kinarugit derrep. Dagitoy tallo ket may bilang da iti basol apan nagikamalala. Naibagak da itoyen iti napalabas. Panagrukbab kadagiti di Diyosen naibagakmet da itoyen ken nailawlawag kon no anya daytoy panagrukbab kadagiti di Diyosen. No agbaw kayo ti uray anyaman, malaksid iti sibibiyag a tao, no agbaw kayo iti tanem, wenno dagiti natay, wenno iti sango, ti estatwa ni Buddha, wenno iti estatwa ni Maria, wenno banbanag nga awan biyag na, siyempre, adda biyag dagiti animal, ngem nagrukbab kayo kadagiti banag nga awan biyag na, dayta ket panagdaydayaw iti di Diyosen, dakkel abasol dayta, ket mookum kayto, ken nadagsentidusa na, ijay infierno. Panagrukbab kadagiti di Diyosen. Kalpasan na kunana, panaganito. Panaganito. Ti panaganito, karama na dagiti amin a klase ti superstition, ken fortune telling. Panunutin nyo man da itoy. Napadasan nyo ka din tinapan iti fortune teller? Ijay Korea adda ti seremonya ti exorcism. May sa asyaman ti ayaban na ang mga ramid kada itoy. Nalabit na kabuyakan iti kasta a seremonya. Ngem ti problema, ket nakipartisipar kayon iti kasjay. At dadamet na dumaduma a klase ti fortune telling. Kas kumay ti panagbasa ti palad, problema met dayta. Amin dagitoy ket maibilang da a panaganito, ken dagiti agar aramid ti kastoy ket managanito. Panunutin nyo daytoy anainbag. Kabayatan nga agbibiyag kayo dito'y lubong aging gaita. Nagipagaramid kayo kadimet iti kasjay, oray na minsan lang. No naaramid yu ti kasjay abanag, uray na minsan lang, awaten yun to tinakaro apan nakaukom iti sangwanan ti pangukuman. Siguro itapuso yu kun kunayo, saan kadingar aramiden ti oray siya sinuday tasag paminsan? No kasta ti panunutem, agar aramid ka lang ti rason mo. Siya sinuman nga agras-rason iti kastoy, may papan iti basol na, ken namnamaen na, nga maawatan, ti Diyos gapot adot agar aramid iti kasta a basol, amen nga agras-rason, iti kasta a wagas, ket di napay, pudno a naawatan, ti kinaseryoso ti problema ti basol na. Gapota daytoy ket sao ti Dios. Ti Biblia ket sao ti Dios. Ngarod, no ibasar tayo kadagitoy asao, masapol nga eksaminin niyo ti bagiyo. Ket kitaan nyo no inaramid yu dagitoy abasol wenno saan. Di yu ko maibase dagiti desisyon nyo iti panpanunutin nyo akas lagagangay lang, no adda inaramid yu akastoy. Masapol nga si papapati kayo nga agbabawi, iti Dios. Sumaruno ko nana, gurang-gura, ring-ringgor, kas pagarigan.
Adda nagbalin ang kabusor mo, gapoy ti may sa abanag nga inaramid mo. Nalabit saan unay anadagsen, ngem kas pagarigan dayta metten ti makagapu adi kay agin inuni. Saan kayo man nga talagang agkin nabusor iti napalalo, may samet daytan a klase ti gurang-gura. No naaramid kada kayo iti kasta abanag, kayat na asawen, nakaaramid kayon iti kasta abasol. Nalabit iti saan na mabayag, nagkapya kayo kadayjay a tao, nagdinispensar kayo ditong galmaysa, ket awan problema yon. Ngem uray no kasta, di na kayat asawen at ibasol agura kadayjay a tao ket napakawanen. Ti makagapo, no pay ti gurang-gura ti nagbaitan ti dua a tao, ket nasolbarem, ti basol adda pay la iti sangwanan ti Dios. Dayjay a basol adda pay la iti sangwanan ti Dios. Ngarod, ti basol nga adda iti sangwanan ti Dios, masapol nga maikat. Saan agaputan nagkapyan ti dua a tao ket nasolbar meten ti problema da iti sangwanan ti Dios. No maaramid ti maysa a basol, mapanadagos iti sangwanan ti Dios. Gaputa ti linteg ti Dios tinasalungasing, ti basol mapanadagos iti Dios. No daytoy ti Dios ket adamet dua a tao ditoy, kunatayon ang nagsinungbat dagitoy dua a tao. Apaman ang nagsinungbat da, dayta a basol ket napan iti Dios. Nalabit daytoy a tao ket tinakawan namet daytoy a tao. No kasta ti basol a panagtakaw, nagdiretso adagos iti Dios. No nagpungtot met daytoy a tao iti daytoy a tao, ti basol a panagpungtot, nagdiretso adagos iti Dios. Ngem no pay nasolbaren ti problema toy dua a tao, kaskasdi ati problema ket masapol a masolbar iti sangwanan ti Dios. Ti basol anapan iti Dios ket masapol a maikat. Apay, kas pagarigan, naglaban dagitoy dua a tao. Nakaaramid dan ti basol. Ngem kalpasan na, nagdinispensar da. Uray no kasta, ti panagpinakawan nga inaramid da, ken tinasolbar a problema da, ket inaramid ti dua a tao laeng. Di na kayat asawen, ana isalakan dan. Saan ka di apod no? Adda basol iti nagbaitan dagitoy dua a tao. Ngem uray nagpinakawan dan, di na kayat asawen nga naisalakan dan. Ti panakaisalakan, ket isu ti panakasolbar, ti problema ti basol, iti sangwanan ti Dios. Iti lugar tayo, napateg a masolbar ti problema iti nagbabaitan ditong galmaysa. No ti tao agaramid ti saan a makatulong iti lugar, wenno madadael ti ornos ti komunidad, nasken unay nga agpadispensar da, ken agpipinakawan ditong galmaysa. Talaga a makatulong daytoy iti nasayat nga ornos ti komunidad, ken ornos a panagbiag. Ngem, makita tayo adaytoy anainbag a moral, ket banag a nasaya at unay. Ngem umuna ngem ti amin, saan nga umanay daytoy amang solbar ti problema iti Dios. Kastiin bagakon, dagiti basol ana aramid yu aging gaita, ket maukomdan to iti sangwanan ti pangukuman ti Dios. Tunggal maysa ket maukom, kas mayan natop ti amin nga inaramid da, ana isurat iti libro nga adda iti sangwanan na. Ngarod iti sangwanan ti Dios nga agbabawi kayo. Saan nga iti tao? No kitaan daw dito'y kunana, gurang-gura, ringringgor, imimon, panagpungpungtot, agpungtot adagos, panagsususik, panagsisina, mangbukil iti grupo, panangilkillo ti pammati. Panangilkillo ti pammati. Anyat pudno kay papanan ti panangilkillo ti pammati. Ti panangilkillo ti pammati ket balbaliwan na ti kinapudno ti Biblia. Ken ikasabana dagiti banbanag asaan met nga ibaga ti Biblia. Dayta ti kayat nga sawen. Ngem iti lubong tayo ita, ti tao na awagan erehe, wenno mangilkillo, gapo iti saan na nga ianamong iti adda iti panunot da.
Anyaman adida kayat no dida umanamong dayta kano ti palso. Itinabayagi na tiyempo idi panawen met ni Jesus dagiti Hudyo kinunada nga ni Jesus mangilkillo ti Nazaret. Kinunada met ti kasta ken ni Apostol Pablo bilang mangidadaulo ti sekta a Nazareno. Gapu ta ni Jesus ken dagiti attaw akas ken ni Pablo ibagbagada a kompleto no anya ti kunada dagiti sursurat dagiti Hudyo dida umanamong iti ibagbagada. Isu nga kunada nga mangilkilluda. Mapaspasamak met ti kasta ita. Dagiti tattao ibagadan ang mangilkilluka no di ka umanamong kadakwada wenno ti isursuro ti denominasyon da. Pastorak adati ti Presbyterian Church. Ket kalpasan anay salakanak kinunak masapul nga agbawtisarak. Gaputa ti Biblia kunana nga ni Jesus a mismo ket nagbawtisarmet. Isu ako nak may parbeng ang mabawtisaran nak ket nagbawtisarnak nga rod. Kalpasan dayta indeklaran ti Presbyterian Church a may saak nga mangilkillo ti pamati. No kasta mangilkillumet nga rod ni Jesus idi nagbawtisar. No ti opinyon ti sabali ket saan nga umanamong iti opinyon da kunadan a mangilkillo ka. Ngem kinapudno na ti mangilkillo ket anyaman a banag asaan a mayataday iti kuna ti Biblia. Ti sumaruno ko na apapal, panagbarbartek. Panunutin nyo anin bagunay daytoy. Kas pagarigan, napadasan nyo ka din, wenno saan pa'y, tinabartek, ken nagsao-sao amin na maag, gapoy ti bartek mo. Napadasan nyo ka din tinabartek, basol met dayta, ama inayon kadagiti sa bali a basol mo, amapan iti sangwanan ti Diyos. No inaramid mo iti na minsan, may sa abasolen dayta. No namin dua abasol. Dagitoy abasol, ket maurnong da iti sangwanan ti Diyos. Gapu tati pisikal abagiti tao ket naparaswa kas mayan nurot iti linteg ti panamaraswa nga inaramid ti Dios. Ngem no uminom ti tao iti alkohol dadaelen na ti linteg amang tengtengel kadagiti cells iti bagi. Isungag sao-saon ti tao iti awan serbina. Basol dayta. No mauwaw ti tao ket uminom iti maysa nga baso nga arak ket saan nga umdas ken kuana nga mabartek, saan amakuna nga basol. Ngem siyempre, nasaysayaat nga di kayo umininom iti arak. Saan ko nga ugali ti uminom ti strong nga arak, iso nga jak amo ti raman ti arak. Ngem saan nga maukusaran ti tao ang makabasol no uminom iti sa nga baso nga arak. Ngem no ti may sa tao ket mabartek, no mabartek, basol daytan ama inayon kadagiti basol na amapan iti sangwanan ti Dios dayta no mabartek isuna. Panunutin nyo daytoy anainbag. No napadasan yon tinabartek nakabasol kayo ket masapol abayadan nyo ti presyo dayta abasol. Panagragragsak nga aglablabes. Ti panagragragsak nga aglablabes ket isu dagiti bisyo a panagbarbartek, sugal, wenno kaadday ti iyan dagiti prostitute, banbanag a kastoy. Ti panagragragsak pay nga aglablabes ket isu dagiti anyaman na banbanag nga abnormal a panaggastos. Saludsudin man ita iti bagim, no namin anon nga inaramid mo dagitoy, tunggal aramidem dagitoy, makaaramid ka iti basol amapan iti Diyos, no di pa'y nasolbar ti problema dayta a basol, di ka may salakan. Ti sumaruno ko na, panagragragsak nga aglablabes, ken banbanag nga umas asping ka dagitoy, ipagpakaunak, kas itiin bagakon kada kayo ididamo, adagiti agaramid kadagitoy saan danto atawiden ti pagarian ti Dios. Adagiti agaramid kadagitoy saan danto atawiden ti pagarian ti Dios. No kunana tawiden ti pagarian ti Dios kayat na asawen sumrek iti pagarian ti Dios. Adagiti agaramid kadagitoy saan danto amakastrek iti pagarian ti Dios. Kas iti inlawlawag kun idi iti napalabas a lecture tayo
Iti Jeremias Kapitulo 5, versikulo 25 kunana, dagiti kinadakes yu, pinapanaw da dagitoy abanbanag, ket dagiti basbasol yu, impaidam dati na inbag kada kayo. Dagitoy abasol nga inaramid yu, siraanda tinagbaitan yu iti Dios. Isu nga ti Espiritu Santo nga aggapu iti Dios, saan ang makadanon kada kayo? Lapedanda ti dalan ti Espiritu Santo. Isu nga, ti problema, dagitoy abasol, ket masapol ang masolbar. Mapantayo iti Matthew Kapitulo 5. Kapitulo 5, versikulo 26. Ulitin yu ti ibagak. Pudno kunakken ka. Adi kanto. Rumwar sadyay. Aging gati mabayadam. Ti kamaudyanan amaraviles. Agdumog kayo man. Da kayo amin, agdumog kayo man. Agmeditate tayo man biit. Masapol abayadam ti amin abasol nga inaramid mo, bayat ti kaaddam dito'y lubong. Agingga iti kamaudyanan a maraviles. Agingga iti kababasitan abasol. No di mo mabayadan, di mo tumet maliklikan ti infierno. Daytoy ti kuna ni Jesus. Nabayadam ka din a kompleto ti presyo ti basol mo. No saan pay, no amom at ti basol mo, kat adda pay lakyan ka, mapan ka di infierno, gapo ka dayta a problema. Anya nga rod ti aramidem, gapo ta uray dayta kababasitan a basol anabatbati, saan mo amaliklikan at talaga ti infierno. Iti daytoy nga oras, masapul nga agpudno ta pusom iti sangwanan ti Dios. Asi papapati kumaunay, tapuso yo. Amin dagiti na dumadu mga basol nga inaramid yo. Kinuna ti Diyos nga isalakan na dagiti addaan iti nalinteg a puso. Adda kadi inaramid mo apan nakikamalala. Wenno nalabit pinaregreg mo ti sikug mo. Wenno nalabit nagulbud ka. Adda ka di kinaguram, wenno kinapungtot mo a tao. Adda ka di tinakaw mo, ako kuwa ti sabali. No itultuloy yung ilemeng dagitoy abasol dita puso yo, ket di yo aminen ida, saan kayo ang makapan iti Dios? Saan kayo ang makapan iti pagarian ti Dios? Ipudnuyo dagijay abasbasol yo iti Dios, ket dawaten yo apakawanen na kayo. Nasantuan nga Ama ken Dios. Itaakan ito dagiti managbasol indumog da dagiti ulo da iti sangwanam.
Adu abasol tinaaramid da nga saan nga ammo dagiti sabsabali. Basbasol ang nakalemeng kadagiti puspuso da. Ngem na amuan da daytoy, iso nga indumog da ti ulo da ita sangwanam. Apo isalakan mo dagiti espiritu da. Indumog da dagiti ulo da iti sangwanam. Tatarigagayan da ti may salakan. Apo ikararagmi nga isalakan mo ti espiritu dagitoy at tao. Daytoy lubong ket asidegen nga agpatingga. Ken ti may kadwa nga iyaay mo ket umasidegen. Kabayatan nga nagbibiyag da ditoy lubong, dagiti puso da ket talaga ang na-focus iti panangan ken panaginom, panaggatang ken panaglako, panagmula, panagbangon kadagiti balbalay, panagasawa ken dadumapay. Nagbiag da adi da ammo no ti espiritu da ket sibibiyag wenno natay. Ngem itan na amuan da gapo kadagiti sao ti Biblia. At ti Biblia ket pudno ken ti planom ket maararami den. Ket gapo ta si papakumbabada ita anang idumog kadagiti ulo da iti sangwanam. Si papapati kami ang mga kararag akaasyam dagiti espiritu da. Ket babaen kadagiti sasaw ti Biblia nga nailukat iti sangwanan da itang aldaw, maawatan da kuma ti kinapudno, ken maisalakan da. Amin anang idumog ti ulo na ita iti sangwanam. Ikararagmi nga awan kumakadakwada ti mabati inton rapture. Ken awan kuma dito iti umawat iti marka iti muging da, wenno kadagiti imima da, ket sumurot da ken Antikristo iti dalan nga agturong iti agnanayon apan nakadadael. Dakkel unay a problema ti adda kadagitoy at tao. Ngem gapu ta mabalin a maisalakan da agapu iti saom, ikararagmi nga iyasideg mo dagiti puso da iti saom, tapno manggeg da ti ibagbagam kadakwada. Dawaten mi amin dagitoy, itinagan ni Jesus. Amen.